Атӑлҫи халӑхӗсен литературине, культурине, йӑла-йӗркипе тата чӗлхине тӗпчес тӗллевпе 17 ҫул каялла «Атӑл тӗнче юханшыв» ятпа ятарлӑ фестиваль йӗркеленӗ. Унта пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне тӗпчевҫӗсем, влаҫ ҫыннисем тата тӗрлӗ наци пӗрлӗхӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян вӗсене Чӑваш Ен хапӑл туса йышӑнчӗ. Самар, Пӑлхар, Хусан, Шупашкар, Чикме, Чулхула, Макарьево, Хусан. Атӑл тӗнче юханшыв ятпа иртекен фестивале хутшӑнакансем хальхинче ҫак хуласенче пулса курӗҫ. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакан халӑхсен культурине, йӑли-йӗркине тата чӗлхине тӗпчӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ куравпа паллашӗҫ. Ҫавра сӗтелсене хутшӑнса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара концерт лартса савӑнтарӗҫ. Мордва Республикин культура министерстви паян Чӑваш Енӗн культура министерствипе малашне тата та лайӑхрах килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫапла майпа Шупашкар паян мӑнаҫлӑ Атӑл тӑрӑх теплоходпа килнӗ 17 тӑрӑхра пурӑнакан 70 ытла ҫынна йышӑнчӗ. Чӑваш Енпе хӑнасем кӑнтӑрла иртни 14 сехетре сывпуллашрӗҫ. Тепӗр чарӑну Чикме хулинче пулӗ. Каялла вара Самар хулине ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче таврӑнӗҫ Атӑл тӑрӑх ҫӳрекенсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.